Tonto Dikeh's husband Chichi and his wife Roselyn welcome a bouncy baby girl. My country people, hey hey, gist lover is in the poto poto, oh, hey hey hey. My correct people, online in-laws don begin dey drag Oba left and right like I better pass my neighbor, oh. One ogbonge news just come meet us right now say Olakunle Chichi and him wife wey dem dey call Roselyn Maura say dem don welcome second pikin. Hey hey, my correct people, this time around na girl o. Hey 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 hey. Right now, online in-laws don dey shake everywhere because Oba bin come tell dem some time ago say this Chichi and this him wife say dem don share garri. My correct people, I throway salute for una before I go drop the koko of this matter for una. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and just click the notification bell for more updates so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct correct people, una know say this Chichi and this him wife matter, dem bin don miss in action for some time now. We no come dey see dem again. All these lovey-dovey pictures and videos wey dem bin dey post, to the extent sef, Roselyn sef go dey pound pounded yam for night and pepper soup. We no come dey see dem again o. Before we know it, na so online in-laws come dey do torchlight dey talk say wetin come dey sup. We know say these people, dem no fit just comot for social media like that totally. Na before Oba come drop one ogbonge news for us o. E come make us understand say the reason wey e make us no dey see this Roselyn and this him husband wey dem dey call Chichi again, na because say dem don share garri o, my correct correct people. E say no be only say dem share garri, e say the man dey take Roselyn dey do panel beating. E say when e go do am panel beating finish, na so that one go pack e kaya, go pack e load, e go go back to her family house. Before we know it, dem go go beg am, she go come back again. And the one wey come pepper online in-law pass for body be say, dem come say this Chichi don get new catch o. Say the same thing wey e do Tonto Dikeh, na him dey do this Roselyn. E say that new catch, na him dey shark Chichi, na him make am dey panel beat this him wife o. Na so the news come shake social media sotey. Na so other blogs, everybody sef come carry the news. As dem come carry that news o, before we know it, na so Eniola Badmus come jump enter inside the matter o. Na so e come post one video. Una see that video wey e come be like say Roselyn dey plait the pikin hair, the first son. E come dey plait the hair for midnight. Na people come talk say no, this thing na arrange. Why Chichi go wear agbada for midnight? Where e dey go? That mean say e no dey sleep house. Wetin Oba talk na true, because Oba say since when e know that e new catch, say e no dey stay house again. And immediately e come back home after some days, when Roselyn go ask am, e go say, "Which mouth you take ask me?" E go dey panel beat am. So people come talk say na lie o, for the fact say Olakunle Chichi say e just dress complete, e wear shokoto and agbada, e dey comot for night. That mean say e just walk in to just come show himself for that video, or maybe e dey go out, go sleep with e new catch as usual. Na so people come dey drag Eniola o. Before una know it o, my correct people, na so journalist Kemi sef come jump enter inside the matter o. E say na investigative journalist, na so e don investigate everything. Say all these things una dey talk, say all of them na lie o. Say this Roselyn wey una dey see so, she's heavy. Say she get belle. So na im make dem no dey see am online. Say im with this Chichi, dem still dey kampe. No go, no transfer, nothing dey separate them o. Make we no believe the news wey Oba drop for us o. Na so some people sef, dem come carry the matter like contract. Some of them come talk say, "Oba can never lie. The Oba wey me I know, he can never lie o." This one Oba talk so, dem put stamp for the fact say we no dey see this Roselyn and Chichi together as we used to see them before. Before we know it o, na so people come go dey check her page. She come dey post some kind post wey e be like say e go capture am, e go come dey make people dey suspect say, ah, e be like say something dey really dey happen for these people marriage o. Na so we come dey check her finger. We no come dey see the marriage ring like that again o. And the Roselyn wey we know, we know say she sabi do pepper dem gang. When dem talk say pepper dem gang, she get first class for inside. My correct correct people, now we come leave the matter like that o. Oba on her own side o, abi im own side, I no know whether na man na woman na im Oba be. E come put stamp say this word wey im talk, say it is confirmed, say dem no dey again, dem don share garri. I will come carry the matter like that, we come leave am o. Everybody come stay for your own lane o, my correct people. Na so this ogbonge news just come meet us this morning. Dem say she don born another pikin and na girl. Hey, as she wan do am, you know online in-laws now. Before you know it now, dem go talk say, na the old picture when e first dey born before. Na so e carry other pikin, e come carry am join body, come take two of them picture for people to see am say na brother and sister na e come be, no be only brother again. Hey, my correct people, make una come see dragging. Na so online in-laws begin dey drag Oba. Dem dey drag am for potopoto. Dey talk say, "Oba, you do this one, no? Oba, you didn't see this coming, oh." I go drop the comment for una, make una see how online in-laws take shook mouth for this matter. Hey, hey. As in Chochi sef wan come drop the picture, come post am. E come write am, come caption am, come talk say, "Imiseoluwa Amelia Oladuni Chochi." Come tell us say that one na the name of this new pikin. Una know say the other one name na King, na King number 2. Hey, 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 congratulations to them, oh. Na so online in-laws dem dey drag Oba. As dem dey drag Oba, na so dem dey drag Tonto dey join am, oh. Dem say this one go pay Tonto gan, gan, gan. Dem say Tonto no get patience. Na im make am e no fit stay husband house. Una know na as usual. Na dem come talk say, "Oba, this one fall your hand, oh. You didn't see this coming." Na so most of them now come dey confirm say all the news wey Oba dey drop, oh, dem come dey discredit am, oh. Dem come say na only to scatter people house, oh, na Oba come be, oh. Oba wey be say dem be don carry the award of bloggers, abi social media award, carry am give am. Oba can never lie. All of a sudden, e don become liar, oh, my people. Some people talk say na so e first still talk say Amanda don born. We no see any confirmation. Amanda on her own of OBO Amanda na dey talk, oh. Na so e post picture for hospital. E tie wrapper for chest. E say no be im get pikin. Na greeting go greet dem with wrapper. My correct, correct people. E be like say there is more to this gist, oh, wey we no know. Anyway, sha, make I drop some reactions for una, make una see as online in-laws dey take shook mouth for this matter before I go round up this video. Somebody come talk say, "Ha! Gist lover didn't see this one coming, oh." Hey, na so dem pack emojis wey e dey laugh put. Another one come talk say, "Please stop blaming bloggers wey dey carry the news." E come talk say, "The world no get ear. Na close friends wey you trust with your information dey share am to these bloggers. That is why I am very private and highly secretive. Once I hear my matter outside, I already know the source." Na so another one come talk say, "No be person wey una carry rumour say dem dey panel beat don born another pikin so? Bloggers, una mind no go ever touch ground." My correct people. Na so another one come talk say, "Giving birth does not stop domestic panel beating. You are clueless, because if you think say because person don born, mean say the man no dey panel beat am, you don't know wetin you dey talk." Na so another one come still talk say, "Shebi gist lover say dem don separate." Ha! Na so e pack emojis wey e dey laugh join am. Na another one come talk say, "Aunty Kemi talk am say she get belle then o, but she come out without baby bump, which people thought she was lying." Another one come talk say, "It is obvious she was pregnant. Maybe you do not notice it." My correct, correct people, no be small thing o. Na so another one come talk say, "Congratulations to them and pray for those looking for children. Amen. God bless them." Na so another one come talk say, "But you guys said they were separated now. Una shame dey shame me. Yeye bloggers." You see am, dem don take the thing cover bloggers head o. Forget say na dem dey carry the news come. Bloggers go come shook mouth put for inside the matter. So right now, a lot of people now dey talk say, "Ah, that means say na true na im Kemi talk." Because when this matter dey go viral, Kemi post video talk say im go do investigation, say this lady in question, this Roselyn, say she get belle. That's na the reason wey make us no dey see am for online again like that. People come say, "Carry your matter go." Even though dem wan believe anybody, dem no go believe you. Ah, you know say any small thing wey journalist Kemi talk, dem go talk say na were. So when e dey talk true, nobody dey know when e dey talk true again. I dey tell una say, even though say this woman get coins coin, but sometimes e dey talk true. No mean say everything wey e dey talk say e just complete finish. As a human being, nobody can be perfect, but most of the things wey e dey talk, truth dey for inside, except say you with am get personal gbege before. Ehen. So that time when e be say im post that video, come talk say this Roselyn say e get belle. People say no, because dem no see any baby bump. We no even say the belle big. Ehen. And because of that one, e come dey add a lot of people to believe this journalist Kemi, which me I dey see say na the one wey journalist Kemi talk for inside sef, na im truth even dey for the whole matter, because All the news wey we see that time, you know, dem drop some things wey go make us believe say these people, dem no dey again, you know. So una know say this Roselyn, that time when e born this first pikin, nobody know. Even when the pikin don grow finish, I think the pikin don reach 1 year before dem come post am. So it's obvious say e get belle. E no mean say e must come show the belle before we go believe say she get belle, because many people now dey talk say dem no sure say na im get the pikin. Na every time person go come carry belle, come dey show online in-law say im get belle o. The time when Roselyn get the first belle, e no show anybody now. Even when dem do the traditional marriage, e no show anybody. But if we see the truth, make we dey talk am. That no mean say we no love Tonto Dikeh. That one no mean say Tonto Dikeh is not our girl. Probably Tonto Dikeh and Chochi, they are not meant for each other. Everybody get who God create follow am, a life partner. So make we just leave matter for Matthias. Congratulations to them. Me, I give kudos to Kemi for this one because it's clear and clear now say this lady, e get belle that time, the way wey journalist Kemi take talk am. And now we dey see the evidence. So for the fact say dem no post say e get belle that time, no mean say e no get belle, because no be everybody. Most celebrities sef, dem no dey like dey post their belle. Even Regina Daniel, when e get belle, the belle don big, her first belle, we no see am. So no be everybody like to post am. Dem wan make the news come first before dem go come post am. So congratulations to the Churchills. So my correct people, I go still bring update for now because I know say this matter, online in-laws no go just waka pass am like that o. I go still come give una more gist when e dey inside this matter. But for today, make I leave una for here, make una take this one dey step down. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe o. Just drop your own comment how you see this matter, how you think am. Click the notification bell so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss any of my update. And those of una wey dey follow this my channel, God go bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Bye.